Los Pav, lub pem txhab no txais tos koj txhua lub sij hawm. Kuv tus qub hluas nkauj los sav, kom lawv txais kev mus, kuv muaj hauj lwm tseem ceeb yuav ua. Nyob zoo. Zoo siab tau txais tos koj. Ua li cas koj ho nyob ntawm no? Kuv xav tias ntshe koj twb tuag lawm, kuv tus me qub hluas nraug. Kuv tuaj ntawm no yuav khaub ncaws. Zoo siab, koj xav yuav yam khaub ncaws dab tsi? Ntawm wb lub hab no puav leej yog cov khaub ncaws zoo xwb. Koj txoj hauj lwm ho tseem ceeb dua kuv thiab los? Tam sim no koj thiaj li yog tus neeg tseem ceeb rau kuv, vim hais tias tus qhua zoo li huab tais xwb, cia kuv mam li ntsuas rau koj nawb. Ua li. Cas koj yuav ua cuag uas koj twb tsis tau puag kuv dua li na? Tsis yuav ntsuas lawm os, kuv nco tau tias koj hnav xais peb tsawg lawm. Kav tsij hnov so tsuag tsuag. Ua li cas koj ho muaj daim ntawv no, puas yog koj ua txhaum dab tsi lawm? Twb yog kuv tsis nco qab them nyiaj rau lawv xwb, yog kuv tsis muaj nyiaj them lawv lawm. Los Pav, koj cov nyiaj tsis txaus them lawm os, es kuv twb tsis tau them. Kuv paub lawm. Kuv saib koj twb tsis zoo li tus muaj nyiaj, cov khaub ncaws ntawm no kim dhau lawm. Yog koj nrog wb ua hauj lwm ces tau tus nqi zoo nkauj me ntsis. Yuav ua cas thiaj tau ua? Li no ces tau lawm. Tus qhua loj tuaj lawm. Au, niam Los Pav, twb tau ntev lawm tsis tau ntsib. Koj mas thiaj li txawj saib khaub ncaws, tsim no yuav tsis zoo nkauj tshaj hauv wb lub hab no lawm. Lub uas kuv hnav no twb tsis zoo cuag lub twg tsho ntawm no. Tiag los? Ces khaub ncaws kuv tab tom hnav no twb yog kuv yuav ntawm no thiab. Koj rov qab tuaj lawm los? Kuv nco tau tias thaum koj tuaj yuav daim tiab no, koj hais rau kuv hais tias koj nyiam hom xiav no mam li phim koj. Koj tseem nco tau los? Kuv tseem nco tau, koj hais rau kuv hais tias koj nyiam cov tiab ntev xwb no puas yog? Muab peb phob ntawm ko coj los rau niam Los Pav saib. Zoo li kuv twb pom koj dua lawm, koj yog tus uas lawv cav tias nplua nuj tshaj hauv lub nroog no puas yog? Nws yog tus neeg tshiab nyuam qhuav tuaj nrog wb ua hauj lwm ntawm no. Kuv saib koj thiaj li zoo tus uas nplua nuj tshaj hauv wb lub nroog no. Tiag los? Tiag mas. Yog li hnub no kuv pab koj yuav peb cev khaub ncaws, kav tsij muab los rau kuv na. Ua li. Nqa los tom no. Tos ib pliag, koj xav tias ntshe peb cev khaub ncaws ko yog koj muag tau no los? Kuv yog tus kuas lis nyob ntawm no, koj tseem ua kuv poob ntsej muag thiab. Qhov uas ua rau koj poob ntsej muag yog qhov uas koj tsis paub hais xwb. Koj paub hais heev li los? Yog li kuv muaj sij hawm rau koj ib lub hlis, koj yuav muag tau 500 cev khaub ncaws, yog tsis li ces koj kav tsij tawm ntawm no mus. Au, ntshe yog koj tsis tau paub xwb os. Ib lub hlis kuv muag tau 1000 cev diam ho. Puas tab, kuv twb tsis tau hais tias ib lub hlis no, qhov kuv hais yog ib xuab moos koj muag tau 500 cev. Koj hais kom yog me ntsis. Kuv yog kuas lis ces kuv hais li cas yuav li ntawd lawm mas. Koj kav tsij npaj na, ib xuab moos thiab koj yuav tsum muag tau 500 cev, cia kuv saib koj yuav heev npaum li cas. Ib xuab moos yuav ua cas muag tag 500 cev no? Cia kuv mam li hu rau cov qhua seb lawv puas yuav. Nyob zoo os, koj puas tseem xav yuav khaub ncaws lawm? Aw, ua li na. Tshuav ib feeb xwb, koj kav tsij mus sau khaub ncaws es khiav tawm thaj chaw no mus. Dab tsi na? Ntshe koj cov qhua tuaj lawm os. Ev, nej yuav ua dab tsi? Wb tus Los Pav xav yuav nej cov txhua yam tag nrho. Tus muaj cov khoom no yog nws. Dab tsi no? Yuav tag nrho los? Yog li ntawd ces kuv yuav tsis mag lawv tas lawm. Nrog koj zoo siab os. Nej tus Los Pav yog leej twg ces yuav siab zoo ua luaj? Los kuv coj neb mus. Mus. Koj tus ntawm ko hmoov zoo heev li. Ua tsaug nej na, ua tsaug nej tseem pab nqa thiab. Koj tseem nres ntawm no ua dab tsi na, kav tsij mus nrog lawv nqa. Cia kuv mam nqa, cia kuv mam nqa. Kav liam, kuv yeej nqa tau. Ua cas nej yuav hlub nws ua luaj li na, puas yog tias nws ntxauj dhau lawm nws nqa tsis tau? Nej txhob txhawj thiab os. Koj puas sab thiab? Sab hos, tiam sis xav txog tias tus kuam lias ntawd yuav mag lawv tas lawm kuv zoo siab heev li. Tau nyiaj lawm kuv mam li coj koj mus noj mov. Ua li, muab tau nyiaj los? Koj xav tias ntshe cov nyiaj ko yog koj li no? Kuv hais rau koj paub hais tias tag kis tus Los Pav tshiab yuav tuaj ntawm wb lub tuam txhab no, nws yuav muab nyiaj rau tus neeg uas muag tau khoom ntau tshaj plaws hnub no, tus ntawd ces yog kuv ntag. Koj tus ko lam dag xwb, yog kuv na. Koj txhob caum nws los nws yuav tsum paub xwb. Ev, nej puas hnov Los Pav tuaj lawm? Au, nyob zoo Los Pav, zoo siab tau txais tos koj. Ua li cas ho yog koj mas? Koj puas tau nrhiav tau txoj hauj lwm tshiab? Txhais tau li cas? Kuv hais qhia rau koj paub hais tias txij hnub no mus ces koj txhob tuaj ua hauj lwm lawm. Zoo siab uas koj yog tus muag tau khoom ntau tshaj plaws hauv lub hli no. Txij hnub no mus ces koj yog tus kuam lis hauv lub tuam txhab no lawm. Ntawm kuv ces txhua yam twb hloov tag, tiam sis qhov uas kuv hloov tsis tau yog kuv hnov qab tsis tau koj. Nyob zoo cov phooj ywg, koj puas yog ib tug tib neeg tab tom ntsib cov teeb meem xws li tias noj tsis tau qaub noj tsis tau ntsim, haus tsis tau cawv npias, noj qaub noj ntsim haus cawv npias tus twg ces ua rau koj mob plab, thiab koj tshaib los mob, noj tsau los mob no ces nrog kuv siv taub tshuaj kho plab kem no na cov phooj ywg. Ib taub tshuaj kho plab kem no tseg tus nqi nws yog 335, kuv pab nqi xa lawm. Los yog tias koj yog ib tug tib neeg dhuav dhuav poj niam, ntxov tsis tau poj niam pw, ntxov poj niam pw tas no ces mob mob duav, los tias ib hmo ntuj tej koj kheev kheev tso tsis hmo ntuj li no ces nrog kuv siv tau taub txiv nees xob no nawb cov phooj ywg. Ib taub txiv nees xob no ces tus nqi nws yog 355, kuv kuj pab nqi xa lawm. Es yog tias koj xav tau ob yam no yam twg no ces koj sau ntawv rau kuv los tias koj hu ncaj qha rau kuv tus npawb xov tooj nyob rau hauv qab no, los tias koj keb npam rau kuv tus fev nyob rau saum no yog kuv mam li nrog koj tham, yog tias ntxim li lub tshuaj no yuav pab tau koj tus mob thiab no ces kuv mam li xa rau koj siv. Tsis tas li ntawd kuv ntseeg tau tias koj siv lub tshuaj no lawm ces yuav pab tau koj tus mob zoo no yog. Es txhob siab deb thiab, yog koj xav tau no ces hu ncaj qha rau kuv los tias keb npam rau kuv tus fev nyob rau saum no cov phooj ywg.